Nije otac onaj koji silom kroji pravo, već onaj koji drži srce čisto i zdravo. Uzvišena služba od samoga neba data, da čuva svoj dom i bude bedem oko brata. Bog je ocu povjerio službu iznad svih, da zaštitnik bude u danima zlim, da nahrani dom, da vaspita i moli, da podigne bližnje kada ga zaboli. On je pozvan da bude produžena Božija ruka, što donosi mir usred svjetskih buka. Ruka koja blagosilja nikada ne udara, ruka koja podiže, koja novu nadu stvara. Ne vodi ka sebi, ne traži lažnu slavu, već vodi ka Hristu kroz istinu pravu. Kad tirani dižu glas i prijete, otac drži stražu da zaštiti dijete. Očeva ruka blagosilja, ne da na svoje čvrsto sija, podiže i vodi, neće da obara, istinska snaga što se na nebu stvara. Očeva ruka zaštita i spas, kroz molitvu oča čuje se Božji glas. Nema bahatosti, nema praznoga mjesta, čisto srce oca otvara nebesa. U vremenu ludom gdje se prave vrijednosti gaze, otac bira uske i čestite staze. On postavlja norme gdje se gubi vječni stid, da odbrani nevine, da podigne čvrsti zid. Vaspitač i stražar usred ovoga mraka, njegova je riječ mudra, pravedna i jaka. Kakav je koren, takva je i porodice grana, štiti gnjezdo od svih grabljivih vrana. Zakon akcije i reakcije na nebu se piše, a očeva molitva svaku tminu briše. Budi vječni oslonac na braniku stoj, jer Bog je ocu povjerio sveti Bog. Očeva ruka blagosilja, ne da na svoje čvrsto sija, podiže i vodi, neće da obara, istinska snaga što se na nebu stvara. Očeva ruka zaštita i spas, kroz molitvu oca čuje se Božji glas. Nema bahatosti, nema praznoga mjesta, čisto srce oca otvara nebesa. Ruka koja blagosilja, a ne udara, koja podiže, a ne obara, koja vodi ka Hristu, svjedoči istinu uvijek istu. Budi ko da. Amin. Očeva ruka blagosilja,